to prangsi da ini kerangke amai ke panang to alam the kan the prang ni prangsi la kerangke ke klaim habang pu atau mansia prangsi akiro paper kilo nang itu mapan ni ke pateng panang itu RDGC da ni wan prangsi kini so kerangke amai ke pa alam the ke than je pan itu ta orang jadi posisi prangsi itu media klaim abang foto masa akhir bila kadang nili dak hem along apa nili bahalongan nali teman dengan dia pan kehanan kok pakai panang kok alam te bangke dak nili tong kamu lo arong along rong ho akisias kesen tareking korat trok pani adim dak bodongka elpis kolong lapen hada nilitum ke papon rong po agamra panta itu pen papon lo lapen itu mana tuh mesti tong lo lapen itu mana tuh apor ceton te pejo ceton le lo lapen labang solo nilitum papon culo akapre social organization atum lema bang pu bang tenda papon lo lapen ke gazetted officer aisa patum panda papon lo lapen rong along senior citizen aisa patum pantan itu hang pon lo lapen itu citong lo lapen ada citong sinon ke banji tarik kep dak tong kamu hawara mai lo cepati dinji so unit itu narong open ke sengji ateran apa itu cekroy pen itu mamhang patek pon lo so tarik ro chogani lake owe chingrum kesias ateran si amhang patek pon lo bonto nono bangke laso put hagalong jasemet akenang sok nili bangke apre thanu elo patowe itu ma press meet release along presidency da dongka wing lone president lone la pen laso long da litum local lo nor dongka arong lo thomsim timu alangli apai kipi je ronjit be la pen jakob timu alang litum mai papame cultural puthak papame ama taring korona kebar ni kedam juga dam lang bangke ada ke dapen ke cingwai kono bangke ki sia salam aparman si damji lapen ke karbia pindeng sumpot kacing thang ana abangke litung kacing honai doktor Triram Mohang semsar acor medam ceteron PCPG atru pensi onsi munit rongpo ayu tutumpan pangrum pen lapen ke kese sam pon pen hadak bangke ke klaim dam bangke BJP alilo FSLC pensi BJP ka mars kusi apa gibi lasi molaku nili arbina cukang ni anak bangke lake jadi tunda keceseng pon taring korat kolong keceseng pon mone komiti lo itu atirana komiti lo lapu bang kena rong sar pen parpa tumang ke jitu hala suarni sar pen cingki ke mars back abang ku ayu da tumlo amola si nili hoi pen statement pilo prote mane political la si kan hoi si ako ipi political pen la si pachi mane pilo cultural masih paching hui pung kali jad naik si komra bang kapek lang la si nili bang ke japona bang ke jitu pindeng sumpora perman bang ke cultural to madak jitu elected a member atau man sini lehang ponlo apen ke marji atau bangke bang gari nanti kita sini jitu man ঠিক kilo masih so put hak bangke klardak pena bangke hadak koson sikang hoy no kaci tong nama put hak bangke lapu bangke ke dam tang tari kor chogani itu kaci bakon assistant secretary lo an part dongka baptist lo alang di kona kusiklem ponbo masih milihin pen bangke alang itu panina laso ki bangke jitu yutum jitu alang sa tum pen along pen cingki pen ke mars back atum ta cingki na la pen ke ni redaksi am long totally ke japon ateran bang pinin se ki milang masih anto se awar sailong ni unai upan ni along ka prek KCC long long ke do bom ki bom board chairman handling di japon ka hada to kisi ke cingki ma ansita ni di ke claim pon ke japon pacing hui kung ke ma bangke kuda nili hang delo nili tumang nuli alang tumpen lo te aju pon na ko sokoni so kasi plolo itu kisis tum seng pon lo kasi labang so kisis to ke nili pan ke
assistant secretary pekono penilimen lake rensing nong hang kasi labangso akisias ke form itum rong potingun pachi form lo lapen na sohut itum keceng sila ko itum alide itum hang tabe itum takarbi pinak ko sin ta jutang chimong ko sin ta rong pora chingru si itum meeting cepat itum seng kono seta itum kekena kan tangka itum hang tabe ko si itum kethe dinong itum pate boran ko kasi itum CM nong itum dam lo ngapain ada kedam leloi dumhan welcome message cingki khan message alangli kises bhai dumhan edeng ponlo lapen hasud itum sonsi itum nilipen CM hanli sud nilimen apengdi arpu di jahat penting di pasi ponong lo lapen hasud alengdu posi halasud polangli starondit belo alangli ke itu makisi dong tak presiden alangli ke asi alangli pen halasud radu masih do posi hala labang sohut kisias tumhantan itumhan ke akapai sinang parja dan lapen ke hala sohut party akapai party pen mate APLC pen BJP ki banyak tum tadu asi hala sohut atum hanabang ke akapai kana si pangi velo aku de majo ko chingui dolo si pulo aku pangi velo itu mane parja dolo lapen son si party claim do se tum tabang karja si ini dolo apela ke mars tum inform dolo asi dake pulang lebih sang holo sohut panghui kum pugalake nilipe mathalo potelake checking kit mate asap kacobai son mande thelang li son ka panghui puklem klem lapen na bang sori tum chingki than kon si kitong phan jumesen jumena than kono CM menta lapen la sohot son si party pen ke mar son tabang ame tha kam cheklem do kopi si klem nei ta lapen ako nitum kisias tum ta ke hangnya son an itum alis to kono mate itum ada alu to polisi itum ada CM acor big madam kace terpian si itum labang so alu itum dak pensik kono sita me alang li lamang so alang li kisu masi itum lake ada hem si itum tekan poklo tapi itum laban bang khusi itum aku ang through that board chairman hem Mr. Mohan Tiso alang li ketak bodongka asor pinapos itum cihungui damno tapi endak kedam tuman itum rong si rong poras dam pot aleng dum gari pocok du asidu damlo dak ta udamlo lapen ke dak itu ason si kesias lam thangkang lo pelang kaning rong pik pen dak itum no kesias kidun aki minang po itu thang tabi posi labang so kesias bang tanga phalang ni petame kekana ja pong pen bi cheng punon lai te melang ni jarap dun lo pelang ya ning arong si pik pik apa itum phang ching thur ponji ta phang punya than pare ponoi than ponu apa na so pili itum son si ada di fupan itu kicu yang tangat pen itu nambal si itu hem je banglo kasi hala bang su ni lipen ili kisi soi pen lo ili parti lambang ili puduni athai be ili kisi so pen ki puduni bang pelo kisi pen apen parti pen pangui bang ke itu dak thegonong le ada ke itu dam pen lo mo thero mo sira ko sidak hada si tong namar pelo ake adim ke CM hem ke nang li dam tame hada ke tong pothe hada ke karbing long kilang na abang pinalo ko si alang li hem ke karbi jogoli bang khai du itong pigla asi labang ke itu asap kamat hai tum pangcing lu pote itu labang ke muncul ji asi lain itu sonsi cibui cicing lu itu keng jer po mati itu mesen po lanco na pardon aku bisa itu press meet kami langsung singkam berapa press meet kami untuk alam prasing itu jadi po Allah itu kita tentang MP Kilik apa APSLC asong alam itu mapacar bagun lo lagi tu serlong kamar bilinti mungkin pacar bagun lo nanti tengkon lagi dulu timung ke dulu lepen tu kambura langsing timung ke dulu nolong ka kelani ya kambura nasi Allah ni kita masuk pacar bagun lo lepen APSLC long si Kilik kan ke si kampung lo kita ni api itu ta imitan apan kecamatan pen ajoksi ku ik nanti lo lepen ku di lo lepen ku takut timung untuk pen tinggi ya pasti lepen kami sendi apan ku si hitung tak ini ngeklong pen ini kehang pen si aku putot Doktor tu orang hang long macam pok tu dia pansi nilai tumta di puan
kiduji kusi igelong lang tupen ki tan ben si gari bum itum pan pi pondok lasi hok lo prendit patuni hajong presmiden lo kibu alamat yang kulote ipiasa siamun sekali kusi itum pan gitu lasi laso bang itu te itum masuk ke PLC long pen itum ke membaca kap dundek lo lapen membaca kap dundi akama taklen lo lapen laso pi itum jong si itum pan kalau sudah EPLC amunit kali BJP amunit si EPLC BJP amunit si EPLC pasti kerong si atau BJP padun walam tak sila bayang kali awak lah itum ta EPLC amunit lo so tengok back lo restart entry lo lapen betang so mas doni ngalong itum ta dun lo so Singapura lapen dulu itum lapen kita itum kita siap muka itum dulu lasi non abang ke yang si sosial media lo yang si EPLC amunit kali kulote labang so video statement itum share ni kulote sosial media lo share dat ko lapen difu along dak CMM along ke mars ke ni itum ke mars dek lo ni aklong si mars do lapen sar long si cetok dun tipo kusi ni itum ke mars dun man sida ala soar ni mars dun mars joining program along litung KCS pen tang kaciputa ave litung mas joining program la litung mas joining develop la pen KCS atau bang KCS fancy sedo web itu ada lapu urut tang ta ave da pu salondit le la pen pu idilip jago betul le nak keteng nak apon diri nak mung kena litung ada kitun jadi litung le tang future fan cuma tapa mesi itu ada mas joining program longan itu mas ini teman setame tunggu Jasemet towe press meet lo news fast long kapek lang pon abang ke hai lo rong asar lo don sing timung bang ke ronjit be la pen cakup timung alang itum KCS amen pen munit pangrum si rong po kon pangrum si difu ponsi ada bangke joining a program si padeng ro alam apa tak alam klara bangke nali tum pini kadang kia mai long thek long lo dan nali tum HSN kontang a committee SS secretary penajok si klara penali tum pan nili ke japon koson ma ada kapicing kilong pacing kiang lela pen PC ke hang dama kopi pan si alang tum pan ke japon ma pangali angli mu tan pe klaro lapen itu youth tumpen asoni saralong cepau dunji basa parti long itu dunji apan aning ke hang pen itu nangge dun tumta lang talam the cepak lang pon lo lapen ke aku putot youth long cepang tang koncu malong england same lang same aku putot la solang putat karipi dun asona put than koncu lo peklar lo la sinilihin pen itu ang tumpan ka kondem kang tunga bang ke la hello itu FSLC claim abang ko tumpan ta jadi thangna tangang itum pha ningko hebe lapen ki pudunji haibe bonta lang itum bang angkura phelam alam nang chini dunde pin pen jitu fresh meeting ni piramat kali kalang lang jitum coaching hon dr turam panta nunu ke joson paman delo baido panta nunu ke joson paman delo lapen nitum jitu la so ateran pining la rong coaching room ateran akese senior panta nunu ban itum a future no si 26 siam hang pasek pote pini anvelang ni pibak sudahlah laso pandan itu mana kapacek ji apan angring nang naglo lasi monon pia bangke jitu angkura phelong alam chini pame me pen jitu lason apres me bang rilis ni amajak party ba organisation atum sita usini chini lo lapen itu merong sa same alang ita nu sa bang lo posi alang li lanang deng nam dia prang litum panang pangrum pen badak rong asado rong to rong asado latung apa nang pangrum ben latung difu ke jam bang ke se sampe na ma ke klem bang lason so putak king wais nang bu puson te alang li pan idum la pini so lam bang counter pijak proji polo lamboy pijak proji polo bonta no bang ke litum kan bang ke KCS pen politics abang si record la sila so lam klar bang ke nalitum pini yang ke long ni waidak klar sa pen ni hem long nang phasi la so lam putak ke kupun ni long nang ke tum pan tan ni lang itu bensin lam boy nang kecipi dun lo lapen non itu malong ko rong asar do telang rong asar bani do ang itu mong pen ini mai no sta me
so putak mane jitu alang itum ke advisor pina itum pinon bang phanang koklo si advisor ai hisaben jitu la sona bang monon phi itum ke claim non jitu tikurmi au itum phan itum ke japon along la bang so atikup na mane na kapasi sagunji asona bang apa bede ji phana bang ke alang li rong asar pani tini sampai pa advice pona jeni itum pining jeng lama muning dut ko akises muning bang abedet langsung kali den ngi dilitum unan abang ke langsung kapereng beji kapedo beji apa na bang sini tum taci sik pondo sila solong mangge mungkin langsung mana kapasik sak apa beji apa bacini ba me pen langsung alam social media cha tailong ke bana bang ke chukchi kusini li pudam lo sila so putha ke bang same itu rong asar bani do langsung bong pen pu ik adong ka baptist agamra pen le langsung suggestion bang ba apa ri pon alam the bang apa than pon sini Aku kerangke teman dah kau tempat jiglo, lasi nili abang ke KCS non nili tu dak uwi cingro matera nalong nili ke Vice President iglo, lasi nili tu aprang bagi akemang do KCS nili tu along cepat obrunji, aprang bagi akemang do, bos tame nili tu isi ini kaca tonte dia ajo ini nili tu bang tegi kita los, bos tame pining abang nili abang usar dom cingki ben ake hoy dom cingki ben ke tigeding ben cingki ben masih nilu tom pining abang ke pacun igvek na ku masih ajat pen no ajat saya ki sungle dosi tami nilu tom abang ke pacun pon igvek na kusi nilu tom bang nili jungjung bang pangtang pon iglo la pen ang serap dun la pu saron jit la pen fu jakup timong la pen ke tigeding tom la pen rong pho akam burat tom nili long ang serap dun lo la pen nili pangtang pon iglo la pen nili pangtang adi malong bidi sore na pacoy dun lapu kambura tum rongpho kambura tum lapen rongpho ara tu nili dong yang cerap dun lo lasi nili tum uwe cingro matera na bangke nili tum akimi lang ku apot si doktor tuliram romhang alang le siam sar acor kace teron pi alang le baido bang si nili tum apan give abang nili tum apa jiringji ku nili tum apan kobor na palik si nili tum bangke adak di puan niltum cetong lampen niltum han pindeng sumpot niltum apan apa jerdun iji bu niltum han lamcang na cepi don lo la sorni lapen amen alis kopi pisi kenang ji ma kopi sia son kenang ji amung kopi amung si kenang ma niltum apan ladak pali pen niltum apan nang pidon po niltum han cicak don lo lasi lapu kemars aku tha patu mi hejong niltum press meet teknolong iglo la pu iltuma rong kambura iglo don sing timu ngalang li akhai press meet ki piateng ke niltuma pan KCS akam la pen pu party akam pacing wikung pusenili panta nang kupon iglo la sineli ki pudam je bang ke KCS pen pu party pacing wikung bo bang ke nili dak kethanam kan tu bang ke nilitum KCS pen ta nilitum dam iglo la pen pu women's nilitum marong anikan bang ason women's conference kudu nilitum non pining bang ke pining le thopta lang MP Paris along ansi nilitum bang ke women's conference do dam iji kusi CM sa along da kacetong ka anikan bang ason CM sa bang si alang li si gari abang ke alang li si ka hita na char chat lut la si la so putak ta nilitum chiki kang long lo nilitum son pho kam chok dam inglo hala dak kedamani nilitum 28 ani kedama bangke nilitum son pho kam chok dam inglo nilitum KCS akam ta nilitum chok dam inglo lapen women's atum gari motor nang ji pusita me chok dam inglo lapen lapu ke mars yetum officially mars long le det CM sar pen introduction ji pita mong le det alang litum ketlem ke dam asai kopi ang deng si ketlem lo ma kopi asai si ketlem lo ma alang litum chathanam long igi det masih la suarni masih nilitum opportunities lo hala dak chathan kang long pu la so putak le than kang long pu kusini tom hadak BJP ke mar so tom ta le than kang long lo la pu alang le tom non nang chathan ik lo la si nil tom son pho ka me chong dam bangke ke cheng sia bangke nil tom ke sia so putak nil tom chok dam ik lo la pen second mang tu po second bangke nil tom women's tom conference pan ke dam ji pan gari motor bang long dam ik lo la pen nil tom cheng ta kenang sot apot la pu ke sia so chapati do mang cheng ke aset kenang sot apot la si cheng abang ke long dam cheng ta long dam iglo la pen nil to malong rong along development ke wan ji pan nil to hadak
la so asai da chok nang iglo la pen so KCS pending sumpot nilutum ang ton aset insu arlu ang ton aset nilutum han lada gift ang pajir don iglo kasi nililang three bangke KCS pen lapu political party akam pachingui kung po bangke nilutum halada jeplak met sido lasi laso alam three bangke ni pachingui kung po bang nili ke laso alam ke aho kali pachingui kung ke nilutum ke claim ke damalong ta nilutum ada KCS akam no ta kapre claim vet lapen lapu BJP ke mar sundia apota nilutum claim vet lasi pachingui kung ke laso puta bangke Media Klembang Kuatum Napen Karbiang Long Rat Long Sami Skelang Tum Kadok Kawia Pansat Tamia Kansili Kadok Kabar Ku Saram Rombra Waipen Naletum Kadok Kawia Pandak Kardom Bayu Kadok Kanilita Lam Kaninje Dunji Kachisik Kelhelok Nitum Dong Kamukama Awar Nitum Larong Ho Araratum arniting lui palo ke mang pon ke chingwai pon bom lo ke non ke wayap se tame ningkan ke plengal la pen nitung no la rong kho jo ke non se tame KCS chipong ke thala ke bon se tame la bang salam ke non jutsi me pleng no nitung sector in charge Ranjit me la pen ke halali long achera tu na tom Lepang tang ponsi non kedam tang ni bhai ko ratrogar ni ke bodongka LP school hemalong narong phora rombura to pan ake thegi dinga to pan chi pha ponsi chingwai chingsai ponsi kadok kaveta aningarong piglo chi hop pik tansil bang somai de hondo lake Itumta kenang sodlo ateke karbi posi tumta jutang ke kapang tang Nigeria hokwe alam binong lo laki labang salam cematha ponsi kadok kaveta labang so amai kapang tang ponjio phanpu abhaga tumke ning chi hayoni si asono sono hamu chi chak kono mane bang tangkada nang pidon lo apen mane bang dali puro yathe har sundang lok kenang jian ahormuta anur pen nang pili dunlo na puson si halaka Charlie dunjia tuma panan se tame aning parong pro pensi kadok kawya panta pachihok juni tum chathelong lo chihok piglo la ke an so se alang le tum tikla maputha lo se tame arnam le juni pat dun bom nan non labang solong ke isi patung het press midalong kapeklang pon PPHMC tum pen alidar lo Don Sing Timu Gambura lo lang liket Nordongka Gambura lo Masalang li kapeklang kono bangkia sabso nili penta ning oicha ta sonla theke dagla jutang kapang tangia kamalong alang li bangya kaprek parti ke marzun po lamsi ladak nang pachi hubin rong la silapwan bangla risoy ja tu maning ka cheparong la pen leader ka chekrong atum kiklem pi aning na che parong la bansot akam kapichun ponjia pan ka bor yelong alangli na ki jok dun thabarat abang kanil tumta sap ning duk chadlo athike labang salam ke jongsi ka chingwai chingsai nangjia kenang sot pulote rong phosi ka chingwai posi rong pho panalangli che pangrom tu pensil abang salam ke ayat satami ningjia na ye khoblo asinon BJP long ke marjun puseta me rong khorat ke kali lake alang li rong amekar avisoi janga tumancho atheke alang li tumta methanga prang future do atheke non apranga charge of Nigeria methang atumsia king kache pangtang pon binarlo nase alang li tumta non kamatha jakong dolo kupisi kiklem nagi ma kedam nagi ma kupisi ke me ma ke no mala tum ching sai thelo nasinon alang le tumta ani hang pensi bang chi dun lo dun wer lo lasi alang le la rong khora da phan ke pi phopon nan ne da dia por lo kusi ni la alang le phang ta me la buson ke monon khi ke ningji jada nangji kusi pachini pon thulo anchana pradam